zainteresowaniem. No jesteśmy z Animal Voice i właśnie nagrywam moje rozmowy. Skąd Państwo jesteście? Animal Voice to jest nasza organizacja. Ale to w Polsce? Czy Tak, to jest takie międzynarodowe. I jak pani się czuje, kiedy pani patrzy na cierpienie? Proszę Pana, trafił Pan na osobę, która akurat związana jest z medycyną naturalną i z dietetyką te tematy są mi bliskie. No jest to straszne, jest to tragedia dla narodu, w ogóle dla całego świata. To, co dzieje się w tej chwili. No chyba możemy zgodzić, to jest okropne. A czy pani jest przeciwko temu, tak? Jak są traktowane? Proszę Pana, to nie chodzi o traktowane. To jest w ogóle coś niesamowitego, co się wyprawia w tej chwili w zakresie hodowli zwierząt. W ogóle generalnie. Dobrze. I czy Już pani... nie mówiąc o odżywianiu, o tym, co oni dają do jedzenia, Tak. prawda, i tak dalej. No to jest olbrzymi temat. Mamy uczelnie, proszę Pana, rolnicze, mamy naukowców. Proszę Pana, no jedna kpina wielka, co oni z ludźmi robią. A czy pani kupuje te produkty od zwierzęcych? Nie, proszę Pana, kupuję zwierzęce, oczywiście, bo troszkę jem mięsa. Niestety- Mięso jest bardzo odżywcze, to są bardzo wysokiej jakości proteiny, bardzo potrzebne dla organizmu ludzkiego. Ale możemy ich zastąpić z czymś innym, nie? No proszę Pana, na pewno nie mięsem z probówki, z drukarki. Nie o to chodzi, ale możemy na przykład rośliny, które mają dużo białka, fasola, czy rzeczy. Proszę Pana, wszystko, co jest dobrze hodowane, rośnie we właściwych warunkach naturalnych, jest cenne dla zdrowia. Natomiast tutaj Państwo pokazujecie akurat po prostu potworne rzeczy, ale co się dzieje w hodowlach Ale niestety to jest 90... przemysłowych. To są przemysłowe hodowle, Tak, to nie dzie- są normalne. Tak, ale 90% produkcji tak wygląda, proszę pani. No właśnie, no dlatego się dziwię. No ja gratuluję, że Państwo się tym zajmujecie, że interesujecie się. Tylko jak dotrzeć to proszę Pana, 90% ludzi powinno w tej chwili widzieć i walczyć o to, żeby tego nie było, ale tego bezeceństwa. Tak, ale rozmawiam teraz z panią i co pani może robić, jeżeli pani nie chce tego wspierać? Co pani może robić? No proszę Pana, po pierwsze nie kupuję tego. Staram się kupować z dobrych źródeł. I mięsa jem tyle, ile akurat uważam, że powinnam, natomiast nie jem mięsa w dużych ilościach. To też jest niepotrzebne. Ale czy człowiek potrzebuje mięsa, żeby żyć, żeby być zdrowy? Proszę Pana, jeżeli sięgniemy na historię ludzkości, to mięso oczywiście jest jadalne. Natomiast tu nie chcę wchodzić już, prawda, w budowę szczęki i tak dalej, że mamy kły, że tak dalej. Także wie Pan, no jesteśmy ssakami, prawda, nie jesteśmy ludźmi przede wszystkim, ale to już jest inny temat filozoficzny. Natomiast generalnie jesteśmy po prostu przystosowany, mamy układ pokarmowy do jedzenia mięsa, oczywiście w ilościach minimalnych, z przestawieniem na różnego rodzaju orzechy, naturalne produkty. Po prostu chodzi o pewną równowagę. A tej równowagi nie ma, bo proszę zobaczyć, znikają, w ogóle już nie ma na przykład tradycyjnej polskiej kuchni, mamy tylko, wie Pan, sieci różne. Co one dają jeść? Ale to jest proste pytanie teraz, w tych Tak, czasach, tak. czy człowiek, żyjąc w Polsce, czy człowiek potrzebuje mięsa, żeby żyć, żeby być zdrowy? Proszę Pana, tak, ludzie chorują w tej chwili strasznie i z wielu czynników, ale między innymi z braku wysokowartościowego białka. Białko, Ale tak jak Pan wspomniał, białko to nie tylko jest mięso, drób, ryby, to są również fasolowate, wszelkie, prawda, rośliny i tak dalej. Więc chodzi o tą równowagę po prostu. ale możemy być zdrowi. Czy pani jest otwarty do pomysłu, że możemy być zdrowi na dietę wegańską? Proszę Pana, no, z mojej wiedzy i doświadczenia uważam, że wegańska dieta nie każdemu służy. Nie każdemu służy. Zależy wszystko od przemiany materii, od organizmu danej osoby i naturalnie, że można się przestawić w dłuższym okresie czasu, nie nagle, ale w dłuższym okresie czasu można na wegetarianizm przejść, bo weganizm to jest jeszcze, prawda, wyższa półka. Ale weganizm jest możliwy. Przejście na weganizm jest możliwe. Ale jeżeli Pan wejdzie dokładnie w metabolizm człowieka, w sprawę witaminy B2 i tak dalej, żelaza, to się okaże, że weganizm nie jest dobrym rozwiązaniem. Co nie znaczy, że
nie można iść w stronę weganizmu, ale tak jak powiedziałam, człowiek potrzebuje minimalnych ilości wysokowartościowego białka, więc tutaj, prawda, bym jednak dyskutowała, czy odejść wegetarianizm jest najlepszą formą. Ale najwyższe naukowcy na świecie, na przykład w Oxford i Harvard już robili badanie, że potwierdzili naukowo, że człowiek nie potrzebuje mięsa, żeby żyć, żeby być zdrowy, że diety wegańskie jest zdrowe na każdym etapie życia. Proszę pana, proszę się nie powoływać na badania naukowe, bo one są sterowane. Można i tak udowadniać. Ja panu powiem moje zdanie. Jeżeli komuś odpowiada ta dieta, jego organizm dobrze znosi i jego wszystkie prawda, parametry związane z witaminą B12, z parametry wszelkie dobrze się czuje, jest silny i mu to odpowiada, to bardzo proszę. Ale tak jak mówię, to jest kwestia też indywidualna. Myślę, że na pewno wiele osób może sobie pozwolić na tą dietę. Okej. Ale jeżeli jest osoba osłabiona na przykład, jeżeli jest, prawda, dany organizm, no to wtedy jednak weganizm może pogorszyć sytuację. No już mówiłem, że każdy składnik możemy dostać od diety wegańskiej. Słucham? Możemy dostać każdy składnik, który potrzebuje człowiek od diety wegańskiej. To jest naukowo potwierdzone, ale wracając do moralności, bo pani sama powiedziała, że pani jest przeciwko temu. Nie, no przemysłowa, proszę Przemysłowo, pana, cała produkcja, to jest w ogóle tak. tragedia dla świata. Tak, dla ale dla nawet nas. gdyby pani kupowała teoretycznie w humanitarny sposób, to zwierzęta czują ból, czują emocje, odebrasz wszystko, co mają, ale dlaczego? Dla przyjemności. Bo jeżeli człowiek nie potrzebuje mięsa, to jest dla przyjemności. To znaczy, wie pan, w tradycji naszej cywilizacji, w ogóle w cywilizacji jest, że nie hodowało się, a raczej polowało się na zwierzęta kiedyś. Tak, kiedyś, ale Tak, teraz tak, nie, kiedyś ale nie polowało musimy się. teraz. Ale teraz Też jeszcze można, jeszcze pewne u nas myśliwstwo było rozwinięte i oczywiście, ale to jest za mała podaż, prawda? W związku z tym są hodowle, ale hodowla, proszę pana, humanitarna, taka normalna, ludzka, gdzie zwierzęta są odpowiednio zaopiekowane i odpowiednio są, wie pan, dostosowane do tego na rzeź tak zwaną, prawda? Nie to, co się wyprawia w tych, prawda, szlachtowniach, jak to się mówi, prawda? No to jedno, więc ja po prostu widzę tutaj pewne olbrzymie problemy etyczne, moralne. A po pierwsze myślę, że to jest mit, że pani nie kupuje cały czas te mięso, bo pani chyba chodzi do restauracji tak od czasu do czasu. Wie pan, że w restauracjach mięsa chyba w ogóle nie jadam. Okej. To ma pan odpowiedź właśnie, między innymi na to, że to mięso w restauracji nie wiem z jakiego źródła jest i obawiam się, że z najgorszego, najtańszego. Okej. Ale nawet, czy możemy zgodzić, odebranie komuś życia to jest sposób cierpienia? Proszę pana, zwierzęta nie mają tej świadomości co człowiek, mają uczucia, mają swoją wrażliwość innego rodzaju. Natomiast nie mają ta świadomość, no, to jest bardzo poważny, głęboki problem i myślę, że tego nie rozwiążemy teraz, ale przepraszam bardzo, będę musiała kończyć. Okej, dobrze. Może dam pani tutaj lotkę, żeby obejrzeć takie fajne filmiki. Bardzo dziękuję za dzisiaj rozmowę. Dziękuję, do widzenia.